Hello everyone, welcome back to my channel. Aji toh moi bishi khushi ase de, kile hoile moi na aji toh manu ekjon ke log kuribole jai ase, etu ke pick up kuribole na, etu ke loi na ani kena ghor te eke logot bhat sat khabo koina tai ke lobole jai ase. Etu kon ase koile na, Yanthan Vlogs ase. Sister Yanthan ke log kuribole jai ase de, tai ke lobole. Aro tai toh bishi dukh pai kena Dimapur para ahi kena moi la ghor te moi ke log kuribole ase. Moi bi adha rasta te jai ase tai ke uthabole. Moi jai kena tai ke uthabo. Etu piche te sob dikhai dibo de. Etia he 1 baji ase. Sabi na, din toh eman bia, rati nishina hoi jaise toh. Eman bi sabi he, pani bishi bia para giribole ase naki aji bi. Aya, rasta khan bi pani giri kena sob letera hoise. Jabo napare, them para hoile bi, gari para hoile bi jabo napare na. Sabi na, apni khan bi bishi bia ase moi khan laga rasta toh. Etu tu sala. Te, ute thaka. Etu he. Sabi, tai bi kam kuri ase toh, sabi ne. Kam kuri ase. Kusum to koya ka. Olop dur ase na. Moi la ghor toh hospital la bitor te ase toh. Civil hospital laga bitor te ase. Etu par kuri na olop upor te jai toh na. Etu para. Tai bi auto nai, gari pa nai koina them para aha ase. Aya ha, kote para log hobo na. Aro pani bi giribole ase. Hoishe ase toh. Pani giribole ase. Aro tai bi them para ase. Etia bi log kura nai de. Oi, pani giri ase. Aina ghor punchise de. Sabi, sob manu. Moikhan toh jungle bitor te thaki ase toh na. Etu plain jaga te thaka manu toh hoise etia toh. Training loi loi kena. Commando training. Mountain te ja nishina. Ahina punchise de. Chichunchi. We don't have anything to give, but we will be given this leaf. I think everyone you will know this one. We call it as hanjan, okay? And also this bottle gourd from our village and this bamboo shoot. As you can see, this one, this fruit, from my dialect, we call it as etometi, but I don't know from English, okay? But everyone will know by looking its colors, yeah. This is how we eat, like this. So we'll eat this one. Also this grape, which my mother bring it from Marianda. So finally, our awaited guests have been reached our home. Like you are seeing, I made the salad now, and now I just have to put the rice. It's here, this one. I'll put this one bowl and I'll make salad, okay? So now when we combine like this, now it's very tasty. Toh guys, ahina ghor punchise. Etia toh olop rest kurise. aro wapas jabo koina tai bi tara tari ase na, etu para sabji bia hoile bi bhat sat olop etu kha piche te ghor te jabo dibo. Aji toh ki ki ase moikhan kha time te dikhai dibo de. Sabji bia ase hoile bi eni nam sam na, nam sam he ase. Sabi etu khan ase, khali chutney ase de, hoile bi etu chana mix, aro etu losun, local losun toh spring kiba koi na ki, aro etu jungle la jeera, aro etu he, wow, sobse bhal wala etu ase de, ola mota para pataise, aro etu kuchu laga squash, aro etu bhat ase de. Khali eni simple he ase hoile bi etu khabo dina, etu kha piche te patabo. So guys, bishi thanks. Kiman jon moi ke sai ase, bishi thanks. Aro age te bi apni khan laga modot bishi ase de, kam ase etu para. Kiman jon moi khan ke sai ase, bishi thanks. Aro tai khan bi eman dur para toh pai na ahishe, tai toh Dimapur te thaki ase de, hoile bi sabi nai. Gao toh eman chotu ase, hoile bi takot toh bishi ase de, etu para moi ke bisai na aha toh bishi thanks, eku dibole napare de, hoile bi ami ke bisai na aha toh Isor para apni ke blessing kuri dibo koina janai di ase. Aro kunba manu notun ase koile, tai la te bi jai kena check kuri sabi, moi description te hali dibo. Eni notun ase koile subscribe kuri dibi, aro moi ke morom koria nishina tai ke bi morom kuri na support kuri dibi de. Aro bishi thanks sob manu. Next. Aro, yes, tai ending nohoi, moi tai la kotha kati dise. Anyway, ekuna, ekuna. Apni, like, aunty lote aji etu bishi bhal, tai la content, tai la video bi alag ase hoile bi, tai la own video hoile bi, tai la personality bi bishi bhal ase. At the same time, moi ke invite kora toh thank you so much. Moi ena thakile bi, achanak ahishe hoile bi, time dibo pare na, moi bi tai ke ena log pabo parise aji na. Hoile bi rasta toh rangkhang rangkhang ase. First time experience ena ya na hoile bi, etu, it was nice, it was good, like, experience ena howa toh hodai din ete thakibole nohoi. And not only that na, sabji toh chaka ase de. Uncle hoile, thank you so much, apni sai ase bole, tai la channel te. Aro bishi bhal bhal khaise, bishi sob bhal ase. Aro specially moi jungle la saman toh ase nakhai. Hoile bi, aji toh apni la nam para, aunty la nam para aji toh khaise, bishi bhal lagise. Thank you so much, uncle hoile bi. And then, if you guys are watching, tai la channel, tai la viewers khan kun kun ase, morom para aunty ke kina apni khan support kuri na ase. Tai ke bi keep on always, like, support na, tai ke support kuri thakibi. Aro tai ke hodai apni khan morom dikha nishina dikhabi. Aro apni khan hoile bi, aji saise ena ase nohoi na, hodai tai ke morom para support kuri kena apni khan ke janai di ase. So, yeah. Thank you so much de. To, moi jodi etia para olabo, to prarthana kuri di thaki. To, aji la video to hoise, iman take hobo, next vlog te log koribo de. Bye bye. Bye bye.